Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Komite pour plan zesyon lapes lo Plato Mahé i dir in mank partisipasyon peser dan rankont sansibilizasyon pour pa lapes bourzwa oubyen zob ki mezir mwens ki 32 santimet. En nouvo proze Peser an Mouvman i lanse ofisyelman, peser Bel Ombre i premye pour benefisye anba sa proze ki CEPS pe kordinen. Profesyonnel dan sekter lasante ek lekonomi ble i ganny nouvo loportinite formasyon la ki Liniversite Sesel i sinyen lakor avek Komisyon Losean Endyen. Biznes e dimoun lo Praslin i ganny lenformasyon lo lasistans finansyel pour zot kapab agrandi ouswa konmans en biznes. Nou pas lo bann detay. Komite pour plan zesyon lapes lo Plato Mahé i kontinyen avek son progranm sansibilizasyon pour peser pa lapes bourzwa oubyen zob ki pli pti ki 32 santimet. Sa komite i regroup reprezantan diferan antite tel ki Lotorite Lapes, Lasosyasyon Peser e biznes dan lendistri lapes. Zot bi se pour promouvwar lapes soutenab lo Plato Mahé. Komite ti fer son 15yenm rankont piblik resaman. Zot dir in mank partisipasyon peser. En komite pour plan zesyon lapes lo Plato Mahé i an plas depi 2019. I regroup bann lasosyasyon peser, Lotorite Lapes, bann biznes dan lendistri lapes, lorganizasyon non-gouvernmantal e bann peser zot menm. Tou resaman, sa komite in zwenn pour 15yenm fwa. Sa ti pour diskit parmi lezot pwen, bann dernyen devlopman e progre dan sa plan zesyon konzwent ki enkli ban lo lapes bourzwa e zob pli pti ki 32 santimet e osi lanrezistreman bann kazye. Nou'n met ek komite ki bann progre nou pe fer ek sa proze. Par egzanp, nou'n ganny prosedir la, ganny aprouvasyon la pour fer bann brush wrappings, par egzanp. Nou'n mont lo televizyon en kantite. Nou'n fer bann radio interview, nou pe al fer ankor bann interview. Nou'n fer bann meeting dan distrik, nou fer registration trap, bann kazye. E malerezman, turnout pour le moman i vreman poor. Nou'n ganny zis 15 dimoun ki'n al register zot kazye dan sid e nef dan nor. Pour le moman, nou annan en leeway, selman at the same time, nou annan en fixed limit kot nou kapab dir bann peser, ou'n ganny ou sans, be la, nou pou bezwen take further action si zot pa vin register zot traps. Sa komite i azoute ki partisipasyon peser dan sa bann rankont i kontinyen reste pli ba ki zot antisipe. Pour le moman, i en pe dezapwente ki nou pa pe ganny ase representation sorti kot bann peser zot menm. Zot ganny envite, selman zot pa pe vin sa bann meeting. Mon krwar i vreman enportan pour zot ganny en vwa of ki bann mezir ki pe ganny pran an term sa management plan, pour zot konpran byen, pour zot met zot pwen devan osi. Bann representative sorti kot bann chairman lasosyasyon, nou ganny en very few, selman zot touzour ganny envite. So, nou pe lans en lapel ek sa bann manm, silvouple, ler nou fer sa bann meeting, i enportan pour zot vini. Peser an Mouvman i en nouvo proze ki CEPS, platform ki regroup bann lorganizasyon sosyete sivil, in lanse pour premye fwa Bel Ombre yer. Sa ti fer dan en kourt seremoni o bor bazar, dan prezans bann peser ek bann zabitan sa distrik. Bann reprezantan Lotorite Lapes ek SeyCCAT ki pe siport sa proze ti osi la. Kominote peser Bel Ombre, atraver zot lasosyasyon, pou ganny sans partisip dan en progranm formasyon lo fason pour devlop proze e pour rod finansman ki ganny ofer pour devlopman sekter lapes. Peser an Mouvman i sa nouvo proze ki pe al ofer sa bann formasyon, en linisyativ The Citizen Engagement Platform, CEPS. Mon toultan fyer ler mon war keksoz i konmanse dan nou distrik. O bor bazar Bel Ombre, en group peser i asiste lansman ofisyel sa proze. Sa proze pe target bann peser pour ed zot devlop kapasite pour akse loportinite, sirtou finansyel, dan sekter lapes. Pour mwan, personnelman, i en plezir pour nou lans sa Bel Ombre. Albert Duncan i kordinater sa proze. I dir ki Peser an Mouvman i en proze nasyonal ki pou ganny anmennen dan lezot distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue. Par egzanp, i annan training lo project writing. Parey, en ta fwa nou war bann proze ki ganny advertise pour, sirtou kote blue economy, kot nou konnen en ta larzan, en ta finans involved. Me selman si ou pa konn ekri proze, ou pa konn ekri, ou pa konnen kote pour ale pour ganny led, then ou excluded dan sa dan sa, mon kapab dir, dan sa catchment. So sa en keksoz kle, mon krwar, mannyer pour ekrir proze, ki mannyer pour fer resers, ki mannyer pour market ou lekor, sa i en konponan training ki zot osi zot kapab ganny akse avek sa bann funds, avek sa bann grants ki pour ed zot. CEPS in ganny plis ki 700 000 roupi pour sa proze. I ti parmi 11 proze ki SeyCCAT ti aprouve pour ganny finansman anba Blue Grant ki ti anonse resaman. Zot osi pe ganny sipor Lotorite Lapes Sesel. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Laurence, ti adres bann ki ti la. I dir ki atraver sa proze, CEPS pe valoriz lapes ki enn bann metye pli ansyen Sesel. Nou anvi ki atraver sa proze, nou bann peser i santi zot osi zot annan zot plas, kot zot osi zot kapab kontinyen dan sa lendistri e asire ki annan lezot peser ki vini. Peser i sa group ki nou, nou'n swazir akoz okour bann lannen, i parmi bann premye metye ki nou'n pratike isi Sesel. E nou, konman platform sosyete sivil, nou bezwen asire ki sa bann group ki parfwa i ganny oubliye, i osi ganny zot vre plas ki zot merite. Bann peser Bel Ombre in byen akeyir sa proze dan zot distrik. Rodney Nicole i en manm lasosyasyon peser sa distrik e in demann bann peser pour sezi sa loportinite. Premyerman, nou le remersye CEPS pour inisye sa proze. E nou santi ki finalman zot pe met peser o sant zot bann prosedir ki zot pe fer. E nou ti a voudre ki anmezir nou ale, zot ganny plis konprenezon ki zot pe esey fer dan sa proze. E nou konnen pour dir pou plis en pwen par bann peser, bann lasosyasyon, tou sa. E nou esperon ki bann peser zot pran sa loportinite ki nou pe gannyen pour nou get involved avek sa e pour nou kapab bouz devan, pour nou donn valer sa travay ki nou, nou fer. Pandan sa seremoni, CEPS ti osi anons en konpetisyon portre. Premye kategori i pour bann peser zot menm, kot zot kapab tir zot portre ler zot lo lanmer, dan bazar ou pour fer lezot aktivite. E lot kategori i pour bann lezot dimoun. Peser an Mouvman i en proze ki pou dir pour 2 an. Komisyon Anti-Koripsyon in dir ki i pou fer tou dan son pouvwar pour kontinyen fer lanket dan bann ka koripsyon e edik piblik lo danze koripsyon e rod sipor piblik dan sa lalit kont koripsyon. Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Msye De Silva, in dir sa dan son mesaz alokazyon Lazournen Afriken pour Anti-Koripsyon ki demen le 11 Zilyet. Dan son mesaz, Madanm De Silva in dir ki dernyerman plizyer dimoun in kondannen swivan lanket ki zot in fer. In azoute ki i annan bann progranm prevansyon e sansibilizasyon dan bann lekol e sekter piblik, osi byen ki plizyer mekanizm sirveyans pour asir latransparans e fer li fasil pour odit zot bann depans. Madanm De Silva i dir ki sikse lalit kont koripsyon i depan lo zefor konzwent e linisyativ tou bann partner e piblik. Bann profesyonnel, prensipalman dan sekter lasante e lekonomi ble e osi lagrikiltir, i annan plis loportinite devlopman atraver bann kour ki Liniversite Sesel pe met an plas. Sa i vin apre ki sa liniversite in siny en lakor avek Komisyon Losean Endyen ki pou permet Liniversite Sesel travay konzwentman avek lezot liniversite dan larezyon pour ofer sa bann kour. Sinyatir sa lakor ti fer Vandredi apremidi kot Liniversite Sesel. Sete Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen, Profeser Vêlayoudom Marimoutou, e Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, ki ti siny sa lakor. Sa lakor i permet Liniversite Sesel pour antre an kolaborasyon avek lezot liniversite dan larezyon. Sa pou ed li ogmant lakantite e kalite servis ki i ofer, ki finalman pou ede dan devlopman pei. Par egzanp, si Liniversite Sesel i annan en forte dan blue economy, nou ki pran, nou fer sa formasyon dan blue economy, e bann dimoun larezyon i benefisye from sa. Si en lot liniversite, par egzanp Moris, i fer pli byen, oubyen i annan en forte dan, par egzanp, teknolozi, then ansanm nou benefisye dan sa formasyon teknolozi ki Moris i anmennen. Menm sa ki pe apel sa mobilite, savedir ou kapab bouze sorti en liniversite, en zil al en lot. E ler ou fer li koumsa, i ouver ou lespri plis. Dan en kote, ou pa pe reste zis dan en landrwa, apre ou formasyon, ou zwenn lezot dimoun osi lo la, ki fer ou aprann kekfwa dan en fason pli olistik. dan plas reste zis dan en landrwa. E apre, i apel kolaborasyon, savedir bann liniversite met lanmen ansanm, nou met nou bann ekspertiz ansanm, e ler nou fer li koumsa, mon krwar nou ava ariv lobzektif pour larezyon antye. Loportinite, par kont, i pa zis lo nivo formasyon. Profeser Marimuthu in lans en lapel pour bann Seselwa ki ti pou kontan travay avek Komisyon Losean Endyen. Au secrétariat général de la COI, nous accueillons aujourd'hui trois cadres seychellois. La première qui dirige notre département environnement et climat, la seconde qui officie au service administratif et financier, et le troisième qui est expert en surveillance des pêches. J'appelle les jeunes Seychellois à faire acte de candidature lorsqu'il y a des opportunités au secrétariat général. Nous serons heureux d'accueillir à Maurice les compétences des Seychelles pour servir notre région. Dimoun ki enterese pour fer en biznes e osi agrandi zot biznes, ki zot ti a kontan ganny finansman, ki ti a kontan ganny finansman, ki swa dan en laform loan oubyen en don, i ganny plis lenformasyon atraver en sesyon sansibilizasyon ki Lazans Lantrepriz SA in fer avek sekter biznes Praslin. Plizyer labank in partisip dan sa sesyon e fer prezantasyon lo kalite lasistans finansyel zot ofer kliyan. In osi annan partisipasyon bann antite gouvernman ki ofer don pour konmans e agrandi biznes. Sesyon ti fer kot lotel Berjaya Praslin. Reprezantan Labank Devlopman e labank ki ofer loan pour agrandi biznes e dimoun ki enterese pour fer en biznes, i donn lenformasyon partisipan ki'n vin swiv sa sesyon lo kalite lasistans ki sa labank i ofer. Ok, pour le moman, bann scheme ki nou annan kot DBS, nou annan Agricultural Development Fund, sa i ADF, Fisheries Development Fund, FDF, SBFA, apre Blue Investment Fund. Bann lezot labank ki'n fer prezantasyon dan sa sesyon ti Nouvobanq, Labank Komersyal, Absa, osi byen ki lezot antite ki ofer servis finansyer e don. Sa i Lazans Lantrepriz SA li menm e Konsey Nasyonal Lazenes ki ofer formasyon e don finansyer bann zenn ki oule fer en biznes anba proze PPEJ. Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel SA, Angélique Apou, i dir i byen apresye avek partisipasyon bann labank e lezot lenstitisyon pandan sa sesyon. Nou remarke pour dir enn bann pli gro challenge ki biznes pe rankontre se akse avek finansman. So alors nou pe fer sa bann sesyon pour edik biznes en pti pe plis lo bann loportinite finansyel ki annan. Ok, so pour zot ganny plis detay, pour zot well aware, e osi bann kriter pour zot kapab akse sa bann finansman. So nou'n anmenn bann labank pli pre ek zot, bann antite gouvernman osi ki donn bann grants, bann diferan schemes, pour vin donn bann dimoun Praslin plis lenformasyon. E pour ki ed zot, si demen zot anvi konmans en nouvo biznes, oubyen menm agrandi ou devlop en biznes ki ou'n fini konmanse, so ou konnen ki bann laport pour tape pour ou ganny finansman. Ou bezwen toultan dan biznes pe kontinyelman fer ou resers, ou bezwen pe ganny bon lenformasyon. So sa bann workshop i la pour ed zot. Kantmenm ou pa'n kapab partisipe ozordi, me laport sa i ouver e tou nou bann zofisye i equip pour donn sa bann lenformasyon avek biznes. Kwa ki pe ganny dir avek sa bann labank petet pour ede fasilit en pti pe lavi sa bann dimoun ki pe vin rod sa loan, swa sa grant? Bann labank zot osi zot la pour ekout en pti pe bann konsern bann biznes. Se sa ki nou pe konekte zot ek bann biznes as well, konpran en pti pe ki bann challenge zot gannyen pour zot zwenn kriter pour ganny sa finansman. So it's a two-way street kot bann biznes i met zot bann konsern devan e bann labank osi i eksplik zot bann kriter. Akoz zot osi zot annan lalwa pour swiv, zot annan bann norm enternasyonal ki zot bezwen swiv. So i en fason pour nou la prezan nou regarde ki mannyer nou kapab travay ansanm e annou fer bann kriter en pti pe pli, pa pour dir fasil, me selman nou regarde ki mannyer nou kapab fasilit sa biznes pour ganny sa loan oubyen sa grant. Nou vwar bann labank pe korpore, nou vwar bann antite gouvernman osi pe join nou, coming on board pour nou fer sa levennman pli en sikse e osi anmenn plis a laporte nou kominote. Apre pandemik, nou'n vwar en sanzman dan kalite biznes en pti pe ki pe vin devan, bann demann. Of course, biznes i bezwen evolye, akoz nou pe vwar sa transformasyon dan business community, nou pe vwar sa transformasyon dan nou lekonomi li menm. So nou pe vwar en pti pe demann, ou kapab dir i pa telman bokou, me i plis de kalite. I annan bokou loportinite. Bokou loportinite Sesel, zot vini ek zot bann lide, me apre zot dir zot bloke lo kote finansman. So, let's work together, annou anmenn sa bann lide devan e annou regarde ki mannyer nou kapab pous sa bann lide pour materyalize. Nou'n konmans avek akse ek finansman, me i annan lezot challenges ki biznes pe rankontre, ki nou pou evantyelman come out e bring more education, sensitization, networking, kot i posib, kot i neseser. So, mon demann bann dimoun pour vin devan, tap nou laport, nou minister, Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i la pour nou travay ek biznes. So, nou demann zot pour vin devan e pa ezite vin rod lenformasyon kot zot manke. Sesyon sansibilizasyon finansyel pou osi fer La Digue le 23 Zilyet e lo Mahé le 5 Out. Lakonpannyen Seychelles Breweries in anonse ki pou pey plis dividends ki labitid sa lannen. Managing Director Connor Neland ti fer sa lanons pandan en sware pour selebre 50yenm laniverser Seychelles Breweries. Sa ti kot son lofis O'Brien House, Le Rocher, sa ti Vandredi. We are proud of our strong partnership with the Seychelles Pension Fund, who are a major shareholder in the business. The dividends that we deliver each year go towards supporting its 40,000 members and over 7,000 pensioners who receive benefits from the pension fund. Simply put, the better we do as a company, the better it is for SPF's members and beneficiaries. And as a listed company locally, I must mention the 1,400 shareholders, large and small, in Seychelles who have invested in the business over the years. We have a responsibility to protect their investment and operate in a compliant and well-governed fashion with the support of our non-executive board members. To recognise the achievement of turning 50, I am delighted to announce this evening that the board has approved to release a special dividend payment to our shareholders totalling 50 million rupees. This special dividend is above and beyond the normal dividend that we would announce each year, and it is a recognition of the support that we have had from all our shareholders, individual and institutionals. As President Ramkalawan has said before, when Seychelles Breweries does well, Seychelles does well. Departman Lapolis i konfirmen ki sa post ki an sirkilasyon lo rezo sosyal konsernan en zenn garson ki'n ganny arete par ANB avek drog e ki son loto e bato in ganny sezi i fo. Lapolis i kondann bann move pratik parey akoz i kapab afekte kredibilite sa lorganizasyon. Bann etidyan avek bezwen spesyal oubyen ki otreman kapab pou ganny plis sans pour devlope e kontribye anver sosyete. Minister Ledikasyon pe entansifye zefor pour enkli sa bann etidyan dan lekol dan distrik olye gard zot kot lekol eksepsyonnel. Deza i annan levidans ki ler serten sa bann etidyan i ganny enkli dan lekol, zot nivo ledikasyon i amelyore. What he did? Because? Very good. Tani Samedi i dan S3N kot lekol Plaisance Segonder. I swiv laklas parey avek larestan etidyan, me i pa kapab pran not ler mis pe eksplike akoz i pa vwar kler ditou. Me sa pa anpes li progrese akoz i ganny bokou sipor avek son bann ansenyan parey Sir Christopher Batin. It says, or the Festival of Lights. I ansenyan Angle, me depi lannen pase in ganny en responsabilite adisyonnel, kordinater ledikasyon bezwen spesyal sa lekol. E sa i demann plis son letan ek lenerzi. Tou le Zedi 11h20 bomaten, i vin sers Tani e anmenn li dan en lot laklas pour aprann bray, sa mwayen ki bann dimoun aveg e parsyelman aveg i servi pour lir e ekri. Tani i bezwen lasistans pour li mouvmante akoz pour lemoman i pa pe kapab fer li lo li menm. Sa bomaten i ganny led eksper Wendy Moyo pour ed Tani aprann bray. Ozordi pe revwar abilite Tani pour lir abrevyasyon bann mo ek mo akoursi an bray. Aware. Good. Discuss. Discuss. Very good. Madanm Moyo ti fer konesans Tani kot lekol eksepsyonnel 3 an pase. We noticed that she was capable, so we came to this school and met with the management and discussed the issue of including her here, is a success story because she started S13. Where are you now? S31. Let's see how much you can write. A, letters of the alphabet. Apre sa enn leson, Tani i bros lo masin bray. Are you taking that into the classroom? Not yet. Because it makes a lot of noise. It makes a lot of noise. Mon ava scribe. Apre bann notes pour... Mon bann notes, i met, i rekorde, apre i met lo laptop. Prezan mon zis study. Antretan, sa batey montre Rogerson Gontier, en dezyenm etidyan, servi masin bray pour premye fwa. Konpare avek Tani, i kapab vwar en pe, me pti a pti, i pe perdi plis son vizyon. I fer tou size, tan ki lezot zanfan i fer, me selman dan bann size i annan bann akomodasyon, nou apel li, ki ganny pran. Par egzanp, son bann papye, nou enlarge, espesyalman pour assessment, i ed li pour li war en pti pe plis. Pour lemoman, sa baten i sel ansenyan kot sa lekol ki pe ganny formasyon pour ed bann etidyan avek bezwen spesyal. Resaman, li ek kat lezot travayer Minister Ledikasyon ti swiv en konferans 2 zour lo koman pour ofer bann etidyan avek bezwen spesyal ek bann otreman kapab en pli bon ledikasyon debaz e avanse. Sa ti fer Sid Afrik. Pour bann etidyan ki annan problenm vwar, sa i enplik ganny bann lekipman spesyalize. I annan parey bann screen magnification software ki ou kapab servi, especially pour bann ki partially visually impaired, ki kapab ed zot pour zot lir en pti pe e fer zot lavi en pti pe pli fasil. E osi bann devices ki vreman sofistike, ok, ki nou kapab servi, ki sa dimoun ki blind i kapab osi akse lezot servis ki enn ki nou konsider normal i servi. Si nou ti ganny en pe sa bann resours, ou menm enn de ki apre nou kapab maintain li sustainably, ki nou kapab servi li pli tar dan lefitir, mon krwar i ti pou bon, akoz i ti pou pa fasilit zis lavi sa bann etidyan, me osi nou konman bann edikater, i ti pou ed nou pour nou kapab prodwi en pli bon servis avek nou etidyan. Sa lot kat partisipan sa konferans Sid Afrik ti Mary Porris, en lot kordinater ledikasyon bezwen spesyal lekol Port Glaud Primer, zofisye prensipal pour ledikasyon, Désiré Hermitte, formater kot Lenstiti pour Ledikasyon bann Ansenyan, Fiona Payet, e sete sekreter prensipal pour ledikasyon, Bernard Hulantin, ki ti diriz sa delegasyon. I ti koz avek lapres apre zot retour. I form parti nou plan stratezik ki pour nou annan en nouvo model pour special needs e osi devlop kapasite nou bann staff ki lo teren. Nou pe asire ki sa polisi inkliziv ki ti ganny sorti an 2015, i ganny enplimante dan son totalite. Asire ki nou bann zanfan i zwir en ledikasyon ki zot santi zot form parti ladan. I annan apepre 1600 etidyan otreman kapab zis dan bann lekol primer ek segonder dan pei. Me apard pa vwar kler, i annan plizyer zanfan otizm. Kot lekol eksepsyonnel, i annan 23 zot e zot bezwen bokou latansyon. Sa ki enteresan avek sa lenstitisyon, se ki bokou sa bann ansenyan pa'n ganny okenn formasyon spesyal. Minister Ledikasyon ti organiz en vizit pour bann ansenyan dan diferan lekol pour aprann ki mannyer zot kapab pli byen travay avek sa bann zanfan. Nou'n travay ansanm avek Strategic Priorities Unit, ki anba direksyon Msye Alex Souf. E Madanm Ali, nou pe travay konzwentman, kot nou pe travay lo bann training pour bann ansenyan. E tou nou bann ansenyan dan nou lekol piblik pou ganny formasyon, e sa i pa ekskli sa de lekol. Pou annan bann short term training ki nou ti pe mazin konmans li vakans Out, ouswa trwazyenm term, e menm lannen prosenn. Ki site i anvizaze fer in the near future, se devlop en progranm, probably pou tonm konman en lot course ki appear lo lalis course, ki pou spesifikman pour bann dimoun, bann teacher, byensir, pou spesyalize ki mannyer pou travay avek bann zanfan ki annan special need. Pou bezwen, byensir, bann lezot partner, akoz i pou focus lo tou kalite needs. I annan bann dimoun ki bezwen aprann sign language, i annan sa Braille osi, ki nou pou bezwen bann partner kle pour nou travay avek. Par kont, i annan zanfan ki ti dan lekol dan distrik, me ki pe bezwen al kot lekol eksepsyonnel de trwa zour dan lasemenn pour ganny plis led, oubyen reste laba pour en peryod letan. Par egzanp, Naël ki ganny difikilte pour marse, Depi sa term, son papa, Michael Ogada, in deside pour fer li vin kot lekol eksepsyonnel toulezour. So, mi double ledikasyon, mi sa pe lespas, apre so, i kapab letan i fini. Ti napa problenm la, son per li ti oke. Ti oke li. Zis akoz kekfwa lespas pa tro gran parey isi. Sa pour li, nou deor, mars marse, pa pou kapab. Me ti oke son per li. Lekol eksepsyonnel i annan plan pour plas senk zanfan dan bann lekol dan distrik tou le lannen pour ki zot kapab ganny en ledikasyon pli avanse. I annan ansenyan ki pe fer zefor an plis pour ed bann etidyan avek bezwen spesyal. Ansenyan matematik lekol Plaisance Segonder, Sir Sunil Wickramatilaka, i montre proze ki'n fer spesifikman pour Tani ki pa vwar kler ditou. E pour li, Tani i parmi bann pli meyer etidyan. We cut the shape and paste on the paper. She can touch and feel what is the shape. These are the assessment papers. We get the braille numbers and letters and paste on the paper. We blow the paper and paste on this here. And she can touch and feel. Then we ask the question, she gave the answer. His grade is a C grade, around 70, 75. He's the highest mark in the class. Avek plis lekipman e avek bann ansenyan ki annan sa bon formasyon, bann etidyan ki annan bezwen spesyal oubyen ki otreman kapab pou kapab vin bann adilt responsab ki kontribye anver sosyete. Se sa ki Tani pe mazin fer. Vin en teacher pour montre bann dimoun braille. Akoz i napa Sesel, prezan mon ti a kontan vin enn premye. Si ou napa sa, prezan ou pa war kler, ou pa kapab lir keksoz ki'n ganny met an ekri avek bolpen, ou bezwen sa. Sa ki nou bolpen. E sa reportaz lo ledikasyon bann etidyan otreman kapab in anmenn nou a lafen bilten. Mersi pour swiv bilten e bonswar.